Party khan sabi toh. Ki kuri ase apni khan? Mobile sabole mon jai ase hoile bi. Already 1 month hoise. Light naha toh yate. Aji banabole jaise ena koina khobor hunia huni ase, hoile bi kina hobole ase. Che mobile bina je battery nai toh ebi. Koi dibi toh switch off kurise pukka. Te battery morai dise. Mami biya pabo de. Ahina sabi toh, tai duijun bi kheti te aha ja kuri kena enia kurina. Kali pani kheti te hajira ja toh he. Aji sign ahi ase. Etu na para na tai ekla nohoi na, moi jun bi enia hoina ase. Pura siding kuri ase, so complete howa piche apni ke dikhai dibo. Oi. Ki hoise? Sob bhag kuro de. Kita. To ki mangi? To am mangi ase. Am mangi ase koise de. Me am, am. So guys, etu part tu clear kuri dise. Pani boil kurna filter te bi dal dise, kettle bi pani boil. Mane etu part sob clear kuri dise. Ena hoina etu laga part la yate dhula bole jama kurna ase. Etu dhula bo, ena hoina etu part te bi bottle rakhi bole karne ena kuri dise, nahoile ufale bottle rakhi na bishi letera dikhe. Etu karne etu jaga bi pura ena bottle rakhi bole la set kuri dise. Ena hoina etia aru etu part clear kuri dibole la baki ase. Etu clear kuri dibo. Puila sabi toh, manu para moi ke matha laga oil dia laga. Etia bi etu jaga te morom bi lage. Etia toh expire hoise hoila. So, etia toh etu part khan clear kuribo. Moikhan la sabi de. Moikhan la kitty toh eman moza para etia gumai ase. Tai ke loi jabole ase de, Dimapur te ghor te. Tai bi Dimapur, etia Dimapur manu hoi jabole ase. Aru mota toh tate bacha khan ke gusol kuri dina, Lia Lina ke gusol kuri dina, kapra change kuri ase. Mota la baba toh tate, tai aji morning para etu ki ase, compound te na grass khan kati kena ena kuri na, etia toh murgi ghor banabole karne post kiba kuri ase. Etu ghor, utu choka bi khuli bole ase de, moikhan thaka time te khuli dibo. Nohoile koile tai bi tai ekla hoi jai na, napara hoi jai. Ena hoina etu bathroom bi banabole ase, moi jun naja time te etu bathroom bi banai na rakhi na jabo. Kam toh bishi ase moi jun bi. Eman moza para khili ase Catherine aru Imna. Catherine bi wash up kurina kapra change kuri na sabi na. Fresh hoina khili ase. Gusol kurina thik thak. Etia toh kanga mari ase, kangi. Kanga koi ase, kangi mari ase. Ebi ete ase. Gusol kurina kina ase? Bhal ase. Etia toh letera nikhilibi de. Chusha apni bi gusol kuribo lagise ne? Ala. Kuribi. Ne? Shasha ke gusol kuribo guisile, kali gusol kurise koi o. Hoile bi na, ki misa kobo. Kali pani kheti hajira ja toh gao bi pura bikhai ase de, hoile bi bikhai ase na, bui thakile aru bishi wala bikhai jai de, etu karne aji toh social work kuribo kona. Aru moi la mother-in-law toh month te two times fasting loi, tahan Saturday na two times fasting loi, etu karne aji jaise, aji ase. First week aru ena hoina last day loi. To tai 12 baji te ahibo, tai toh 12 baji piche te. Like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Hey, whatever the plan, I know I'm holding the best of me out of my hand. I know you. So guys, finally, iman lagbal light ahi jaise, bosti te ek mahina piche te ahise koi ase. Ai, ai, ai. Thik charge kuribo parise etia. Tabi mobile bi switch off, charge bi kuribo napara ase. Tabi kam tu etia bi stop nahoi na ase, baki bi. Iman filter tu. Baba bi stop nahoi na ase. Tate bon kurina ase, main light etu ase. Mobile charge kuri nimite bon kurise. Kali pani kheti ja to. Gao eneka bikai kena bohibo napare na. Etu la full video apni khan jana sabi, etu maiki la channel te rakhi na ase, dali na ase, upload kuri dise, check out kuri jana apni khan. Soise, pura set kuri dise moi. Sob dhulai se de etu, opor para loi na niche tak sob dhulai na ena hoina set kurina rakhi dise. Aru niche te tu alu khan, opor te tu etu khan rakhi dise. Pani bi boil kurina ketli duita, filter aru bottle dui tinta ase. Ekta tu tate khai ase. Ena hoina etu jaga tu aru ena rukhibo de. Ena kuri dise. Bottle rakha la jaga banai dise, nohole bottle ephale ephale sob te rakhi na, etu karne ena bottle rakha la jaga banai dise. Etu mari dise. Hoile bi sabi, Lina toh age te yate buhi kena sabun cover bi sob ulai dise. Etu khan rakhi bole na chutu mutu. Etu battery khan etu khan rakhi bole, nohole table te rakhi na bishi letera hoi jai. Etu karne etu kuri dise. Sabi, bahar evening te Lia bi etia uthise. Evening te jui khan jolai kena ena kurina ena eman moza ase bosti te toh, sabi na. Ena ase de. Kunba toh comment section te apni la purana ghor tour kuribi na koise. Toh room tu etu ase. Pani kheti jana din ba hilo na pona bohi ase. Kali mohan pani kheti ja toh gao pura bikhai kena ena ase. Theng khan bi hilibo napare na, bishi dukh pai na. Bishi deri na jai na jaga ne. Aru etia etu Sintex blue wala toh dhulai na pipe la pani fill kuri di ase. Uncle toh tate filter rakhi bole la jaga banai ase. Moi jun ki phone cholai, ki phone cholai kona hudi thake. Moi jun zero subscriber pra start kura tu etu ase de, Tecno Spark Go. Etu 7500 pra kinise. Etu pra 40,000 subscriber, 50,000 subscriber pra pahunchaise ena na tate. Tecno Spark camera tu bia nohoi. Etu phone ke bi bishi thanks ase. To ena ase. Etu tu moi laga, aji tu moi laga, aji tu kitchen clean kuri na, kitchen tour kuri di ase, apni khan ke kitchen dikhai di ase. Aru sabi, light ahi kena pura phone table yate rakhi na charge kuri ase de. Ama ekdum charge kuri ase. Upai nai, light aji aise. To etu sapa kurle bi ena ase aro aam khai kena tate jama kurina aro rakhi dise. Oh, gusa kuribi hoi. Dukh bi paise de, ki misa kobo. Kali pani kheti de kura laga adat nai na mohan. Suka kheti he kore na. Aw. Tate nokuribo, aji sun olai na olop suki ase aru etu kuri thakile nohobo. Matha bi khuja ase. Pura dust etu opor laga spider khan ki ase sapa kuri kena ena kura karne opor dust ahi ase. Matha pakali nishina matha eman khujai ase moi camera on kuri na. To, pani kheti laga to eman experience nai na mohan. Etu karne kali mota moi jun ja to ki misa kobo, dukh to bishi dukh paise de, gao khan sob bikhai na hoile bi. Aji ghor te boha time te dawai khai na hoile bi etu khan sapa kuri lobo na. Dawai ekta khai kena ena hoina etu khan sapa kuri ase. Aro kali toh Sunday ase, church jabo. Ena hoina Monday para toh aro washroom toh khuli kena aro washroom toh banabole ase. Etu washroom bana complete howa piche te ena hoina etu choka purana wala dikhi ase na, ama khan la choka toh. Etu ama khan la, aunty khan la choka ase etu. Toh etu khuli bole ase. Etu washroom khotom howa piche te. To etu sob to mota moi jun thaka time te hi kuribole, mota moi jun thaka time te kuribo. Kile hoile nohole, mota la baba bi, uncle bi ekla hoi jabo, moi la brother-in-law bi na, etu karne moikhan etia chuti aina boha time te kuribo koina, etu karne olop time lagi ase moikhan na. Jai jabo thakishe de, hoile bi etu khan sob kuri di kena complete kuri kena jabo koina rukhi ase, nahoile koile to moikhan bi olai jabole la bi ase, hoile bi. Thik hai, chalo. Etia toh moi bhat banai dise, etia aro sabji bohabo. Apni khan ke aro piche te ki ase dikhabo. Eldrin bi etia ahishe, tai la VBS. Aji tahan VBS te sports khelishe koishe, ena kurna etia ahi ase tai. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Hey, I'm never the same. Whenever you're calling my name. So guys, aji la video tu eman lamba thaka nai. Aji tu aro gao bi thik thaka nai. Kali pani kheti jai kena aha tu hand hat pura etu na bishi deri nakura etu bi ase, plus pani kheti la kam tu eman nakure, jabra khan utha ena ki ki kura tu na din bhar ena kura tu gao tu alag dikhi ase aro etu bi hajira manu la kheti jaise, nijor la kheti tu nohoi. To hajira jaise to upai nai, kuribo lagibo. Bishi deri kam nakurina tate phale boha time te tu bacha khan duty kuribo ahibo, ephale stall phale jabo ahibo, ena ase na, eman dud napai na. To etia ahina etu kura tu over dud paise, gao bikhai kena maiki manu jun bi ena thakise to content bi bhal para banabo para nai ase hoile bi. Half tak eman bhal para banabo para nai content bi, hoile bi enika ase. So moikhan la busti te moikhan ki kuri ase ki nakuri etu khan daily update eni di ase. So pani bi olop olop giri ase, ahina aro pani bi olop olop giri ase aro this time ami khan aha tu sabi etu Gypsy para ahise, nohoile tu ami khan ahina ponchibo thaka nai. Pani giri na rasta khan bi bishi bia ase na, choto gari loi na ahile tu moikhan family khan tu aro phasha phashi khan bi hobole chances bi thakise. Hoile bi enia thaka nai, Isor morom para ekdam luck bhal. So sabi etu ami khan la etu tree house bi sabi nai, bishi deri piche te yat ase nai kunba toh. Puila manu bhai khan yate ena yate buhi thaka. Aro sabi cloud, eman cloud. Ekta ki ase etu aro bishi thanda ase, moikhan busti phale toh aro ase etu thanda alag ase. Over thanda ase, blanket uri na humai moikhan. Dimapur te ase kina ase, hoile bi phale toh bishi thanda ase moikhan area phale toh. Aro etu ase moikhan la ghor. Ekta good news ki ase etu toh light ahi jaise, ami khan la busti te light ahi jaise. Etu etia toh night view bi, etia toh ami khan la ghor te night view bi ena dikhi ase. Mini Switzerland nishina dikhi ase sabi yate. Aro moi la ama laga flower bagan te, tai la flower bagan te yate para start ase. Ena age te dikhai thaka tu etu khan ase, flower tu eman bishi ena dali na pura ena hona ase etu. Aro finally complete ami khan la etu filter bi jagli banai thaka tu. Etu bishi bhal ase, gom ekta ami apni khan ke dikhabo koise koile pahori se etu. Thermocol aro petrol para baba moi jun dali na banai se sabi toh. Eman tan, eman mojbut hoise koise sabi na. Bishi bhal ase etu, bishi helpful ase. By chance apni khan bi lagile toh petrol dalibi, thermocol dalibi toh eni gom hoi jai, melt kurina tai na. So sabi ena na jana aro room te ami khan family khan ke aro dikhai dibo kina kina bohi ase. Kali portion koa nishina etu he, etu ghor toh khalas kuribole ase, olabole ase tahan la choka laga. Aro etu ase ami khan la home sweet home, room sweet room. Etu moikhan la luxurious room tu etu ase. Etu ase moi jun la choka ase. Bitor te gusile sabi toh etu ekdam jaga toh eman bhal sabi toh enia enia ase moikhan. Family khan toh hodai enia thake. Etu ase room bitor te jaile toh tahan bi sob camera dikhile chup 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 hoi jai enia ase. Etu ase Imna, Imna the Great Wall of China. Aro etu ase Sharon. Hi Leah. Hi Lina. Hi Aldrin. Hi. Sasha. Imna. Hi. Mami. Sob enia ase, ami la family khan. Sob camera lover khan ase. Tai toh nin lagi ase. Yate ena khali tamul guti chupai ase, tai la tang gao la ase koina ami eku ase. Tamul guti chupai thake tai, dusra kun nakha hoise, moi jun bi etia toh tamul hi chupai ase, tamul guti na. Thik ase, koa nishina, aji la video tu yate end kuribo. Aro kali portion la vlog te apni khan sai sabi. Etu kina kina hoile ase, etu bathroom banabole laga, aro etu ghor bangabole laga, etu khan sob apni khan dikhi pabo. Aste aste vlog te moi jun pala pali dalibo. So keep watching. Or if you are new to my channel, please don't forget to subscribe. And also, moikhan family khan bi etia 2 lakhs ponchile bishi. Very soon moikhan ponchibole ase, etia 2, 3,000. So etu karne apni khan help and support lage. So please do support by subscribing my channel. Thank you guys for watching this video. Ogaran? Bye. Okay.